Мөңгүн-Тайга кожууннуң «Мөген-Бүрен» унитарлыг бүдүрүлгезиниң директору Өшкү-Саар Ооржак бода болгаш шээр мал согар, ол ышкаш ооң эъдин болбаазырадыр биче цехти ажыдар талазы-биле айтырыгны Тыва Республиканың Чазаа болгаш Көдээ ажыл-агый яамызының удуртулгазы-биле бүгү талалыг кичээнгейлиг өөренип көрген соонда чедип алган. Сарлык эъди-биле кылган, ийе. Каш. Бода болгаш шээр мал согар цехти ажыдар мурнуу чарыында-ла Арзайты көдээ ажыл-агый бүдүрүлгезиниң базазында ак чем бүдүрүлгезинге тушёнка хайындырар тускай дериг-херексел-биле биче хемчээлдиг автоклавты садып алгаш, ажылдап турган. Ооң мурнунда турганынга көөрге, маңаа ажылдаарга эптиг, бо столдарывыс база шупту демир-биле кылдынган болгаштың, бо тушёнка кылыр автоклав ооң мурнунда чаңгыс салырда 38-те салыр турган болза, ам чаңгыс салырда 72 салыптар-дыр бис. Оон хүнде үш катап кылыр болза, 200 ажыр кылыптар бис. Черле эптиг болгаш эки-дир маңаа ажылдаары. Бо чоокта чаа 1000 ажыг тушёнканы Украина дээш, Донбасс дээш чоргускан бис. Ол чурттакчы чонга азы солдаттарга, шериглерге? Анда солдаттарга, анда бистиң ол дайылдажып чоруп турар солдаттарга дээш. Тыва оолдары, шериг оолдары. Ийе, тыва оолдарга дээш ынаар чоргускан турган бис 1000 ажыг тушёнкаларны. Чүгле тушёнкадан аңгыда бистиң сумунуң болгаштың бо черле ынчаш дыка хөй дузаламчы черлер чоруткан турган. Көдээ ажыл-агый продукциязын болбаазырадыр бүдүрүлгениң айыыл чок чорук талазы-биле инженери Чаян Ховалыгның дыңнатканы-биле алырга, бода болгаш шээр мал согар дериг-херекселдиң шенелдезин эрттирген, орулгалыг ажылдап эгелээриниң бүгү-ле аргалары бар. Хүнде бода малды 15-20 малды согар бис. А шээр малды 50-60-га санаан турар бис бир хүнде. А оон ам чеже хире тушёнка болур? Чедерге шээр малдан, бода малдан. Бис бир хүнде база тушёнканы үш улай салырывыска, 240 ажыг тушёнка үнүп кээр. Ам шээр малдан башка ындыг кижилерниң ажылдаарындан боттарывыстан хамааржып турар. Бода болгаш шээр малды ток-биле соктурган соонда, ооң коң эъдин аайлап эгелээр, соодукчуга доңурар. Тушёнка кылырындан аңгыда эът продукциязын үндүр садары база көрдүнген. А бис бода малды база бажын кескештиң, марта борта элекке аарыска, бисти харын ужуптарывыска, коң эъди маңаа кээрге, бис маңаа дөрт чара база дөрт чара, ийи чара база ийи чара кылдыр кескеш, улаштыр бо килге аппаарда ынча килограмм эъди үнүп кээрге, килин бижээш, улаштыр заморозкаже ол эът маңаа кирип чоруй баар. Доңурар. Улаштыр доңургаштың, доңурарга ол эътти кайы хирези тушёнка кылдыр, кайы хирези на продажа кылдыр, садыр, садыр, шей аайлааш, Агаар эртпес кылдыр быжыдыр дуглап каан демир суугуда хайнып турар изиг буска демир лаазада сарлык болгаш хой эъдин 1 шак 40 минута иштинде хайындырар. Бүдүрүлгениң технологтары чүгле тушёнка кылыры-биле кызыгаарланмайн, кырлыг-кара болгаш арбай каржаңындан каш-ча кадыктарны база кылып турар. Мерген Ондар, Буян Монгуш, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».